Rocky, doyingém lubito. Bélé sir ko madam, ko aku kahan ngomda. Odok jela ko 5 lakh ko supari bita, 5 lakh. Hobo. Aro cinema dok end todo, anédé. Odokké baiyé kabindém lusito. Nivedita Dole. Nivedita Dole. Oh, bísin actress idak dé. Hey, Rocky, doyingém lubito. Bélé sir ko madam, ko aku kahan ngomda. Odok jela ko 5 lakh ko supari bita, 5 lakh ko. Hobo. Nok Omo Manu TV, okolo dun sir? Oh.